Ɗerewol ngol Bulus windani Titus. Titus o Helenankeejo tokkuɗo Yeesu. O waɗi duuɓi ɗuɗɗi daga o tokki Yeesu. O higo kuugal mo Bulus yahdata. O ɓalli Bulus nde ɗuuɗi wakkati o heɓi saɗele maako. E nder ɗerewol ngo'ol en metay dow no Bulus siryori kuugal e no ngal yahrata e nder gariije mawɗe mawɗe gonɗe nder ƴoole to ndiyam fili nder leydi Helenanko'en. Ngam o wartira hakkiilo kawtal tokkuɓe Yeesu. Ndonuuji yimɓe Helenanko'en e ɓe njaggano allaji ɗuɗɗi e sarel ngel. Wolde wonde nde ɓe kuutirta ngam nodduki pewowo. Kiristozu to ni a pewowo, yimɓe ɓe e ɓe andira e hokkitirki neɗɗo e yiɗtaare ɓurna nder maɓɓe ɓe kuwino kuugal soja. Woɓɓe maɓɓe ɓe mawɓe daga nder soji'en. Ngam non e ɓe ngaɗa caaca e nder leydi ndin. Gariri ndin e ndi andira siya jonde jam. E woodi halluɓe e gaɗoɓe njeenu e wuyɓe. Fuu e non gariri ndin e ndi woodi luumo. Yimɓe ngaroya daga nder leyɗe goɗɗe feere feere. Woɓɓe ma e pungoya maayo. Ngam non Bulus lildi Titus e ndi leydi mboɗndi. Ngam o hawta hoore kawtal tokkuɓe Yeesu. Amma joni en andata deydey ko waɗi. Fuu e non kawte tokkuɓe Yeesu ɗe'e ɓe keɓi woɓɓe ardiɓe halluɓe e ɓe mbi'a kamɓe ɓe tokkuɓe Yeesu. Amma e ɓe mbonna kawtal tokkuɓe Yeesu. Ngam non Bulus siryi Titus o hokki mo ngal kuugal o yaha toon o fottina ko ɗume ko bonni. E nder ɗerewol ngo'ol en nji'ay no o tindinirimo. Ɗerewol ngo'ol goɗngol ekkitinta e njayri ɗum woni. Gaɗa tindinore Bulus hokki Titus kuugal ngal o waɗata nder kawtal tokkuɓe Yeesu. O hollimo bo no o waɗrata ɗum e nder iyalu kesum e nder ɓe yimɓe tagitaɓe nder habaru belɗum. Joɗiɓe nder gariri Helenanko'en. Bulus timminiri e ɗerewol maako e lilduki hinnore. Amma o maɓɓiti ɗerewol ngol e siftoranki Titus dow habaru belɗum ɗum lilaaɓe ɓe ngoodi kammunde dow majum yonki ki re'ata. Yonki ki keɓeteki nder yimɓe tagitaɓe e ɗum heɓo daga joni. Nder Yeesu kisnowo kammunde nde'e Allah waɗino alkawal mayre ko neɓi. En andi bo o feɓata. Diga ɗo ɗum maɓɓitani en gongol ekkitinol mangol gongol nder ɗerewol ngo'ol. E nder bindi gimi nder ɗemgal Helenanko'en o wi'i kawtal tokkuɓe Yeesu. No ɓe keɓtirta dow Yeesu wato Allah mo ɓe tokki e dow no ɓe pamtirta Allahol Helenanko'en. Ɗon to ɓe mawni. Musamman Allah on ɗo mo ɓe mbi'ata Zeus mo ɓe ɓuri mawninki. Helenanko'en e mbi'a Zeus fo danyama e leydi maɓɓe. E ɓe ngiɗi habaru maako e ɓe ekkitina dow Zeus ngam ɗum famta jikku maako. E mo ƴawira yeyri en e pewe ngam o fooɗa hakkilo maɓɓe. Bulus e yiɗi wurtina ɗum e njayri. Allah holli hoorem nder laawol Yeesu hawta e Zeus. Jikku Allah on woni moƴƴere goonga kanjum woni ko haani ɗum yi'a nder jikku tokkuɓe Yeesu. To ɓe tawa fuu ɓe tawde e goonga. Ɗum ɗum goɗɗum mawɗum to Helenanko'en. Gaɗa ɗon Bulus hokki Titus kuugal muɗum laawi ɗiɗi. O wi'imo e arande heɓu woɓɓe ɓe kokkata ardare dow ko ngale kawtal. Ɓe laato ɓe kawtata nder ngal kuugal. A noddiray ɓe dotti'en worɓe balagiɓe danyoɓe ɓe jikku muɗumen laati boɗɗum. Ɓe tokkata donuji Helenanko'en ɗum andira ɓe dottaku e hokkuki hoore dow Yeesu. Nantiɓe kokkoɓe woɓɓe ngam ɓe mballa ɓe e iyalu maɓɓe. Ardiɓe hesɓe ɓe'e ɓe ekkitina habaru belɗum dow Yeesu ɗum itta ardinoɓe ɓe jikku kalluɗum ɗum haɓana ɓe haɓanki ɓe woni kuugal ɗiɗaɓal ngal Titus waɗata. Bulus wi'i ɓe ardiɓe ɓe laato naadaɓe to ɗum gaɗoto ɗum ɗum suɓa ɓe daga nder Yahudanko'en amma tokkuɓe Yeesu. Amma ɗu'um ɗum nandi e saɗɗum gonnoɗum nder Galatiyanko'en. Na gaɗayɓe ɓe doole sey ɓe naadama ko ɓe tokka dokaji Atawra. Ko ko ɓe ngarta tokkuɓe Yeesu wato kisnowo mo Yahudanko'en. Sey Bulus wi'i e ɓe nganna Yahudanko'en e tahle tahleji e dokaji yimɓe ɓe ɗala ɗum ɗon. Kamɓe ɓe laato ardiɓe kawtal tokkuɓe Yeesu. To ɓe ngannoro e keɓki seede. Sey Bulus siryi wonde dabare. Sey o fooɗi goɗɗe ayaje ɗe nder gimi maɓɓe ɗi ndenno. Ko o wi'ata bo ɗum goonga e nder suraji ɗin ɗi yimɓe maako. O wi'i Helenanko'en e tokka fewre bo mardiji ladde kalluɗi. Ɓe mehre'en nyamoɓe ɓe karata. E ɓe meta nder meto maɓɓe e yahda e fewre e goonga. Boɗɗum e kalluɗum. Ko ɓe tefata woni ceede tan. Ardiiɓe ɓe'e e ɓe mbi'a e ɓe andi Allah, ammaa kuuɗe maɓɓe e njedda ko ɓe mbi'ata. Doole ɓe pahmana ɗum. Bulus nyamri yeeso nder yeɓre ɗiɗaɓre e metuki dow ɓe ardiiɓe. Ngam ɓe ardiiɓe ɓe kalluɓe, nden e ɓe ɗuuɗi nder tokkuɓe Yeesu. E ɓe ɗon nder kawte tokkuɓe Yeesu e nder gure maɓɓe e ɗon to ɓe njooɗoto. Ko ɓe ngaɗata fuu ɗum lallere. Faa nde tati Bulus e meta dow iri ɗum fii ekkitinol Yeesu. Ko ɓe ngaɗata e bonna ekkitinol Yeesu to yimɓe ɓe ɓe ngondi. Ɓe ɓe ngondi ɓen bo to nji'i ko ɓe ngaɗata, sey ɓe nyamra yeeso e hallende maɓɓe. Ɗum bo waddi saɗɗum dow ekkitinol tokkuki Yeesu. Kisnowo ɗum waɗi wala jiɗɗo tokka Yeesu. Ɗum naawi Bulus, o raari gureeji Helenanko'en, kokkuɓe hoore maɓɓe ngam ɓe tokka Yeesu. Ɗum heɓay ndotti'en e yeyri'en, gooduɓe dottaaku, ko nantuɓe ko'e maɓɓe, ɓe laatine ardiiɓe. Sukaaɓe ekkito jikkuuji maɓɓe, surba'en. To nyamra yeeso e waɗuki njeenu, to ɓe nganya teegal, no ɗum warrata nder Helenanko'en e sarel ngel. Ɓe tefa worɓe, ɓe jikku boɗɗum, ɓe njoddo e maɓɓe, ngam ɓe keɓa iyaalu boɗɗum. Kamɓe kaye'en, kamɓe ma ɓe ngaɗa non, ɓe laato kuwooɓe, heɓay ɓe jawdi e laawol boɗngol. Maccuɓe tokkuɓe Yeesu wonɓe nder Helenanko'en, ɓe kawta ko'e ngam habaru belɗum. Ɗum famana ɓe, ɓe kokke mangu nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Fuu e non e woodi saɗɗum. Dow hawtuki hoore, ɗum laatake laawol ngol maccuɓe njawanta jeymiraaɓe maɓɓe. Ɗum waɗi maccuɓe ummini hakkiilo. Ɗum ma ɗum bonni kawtal tokkuɓe Yeesu. E ɗo, a yi'e saɗɗum ɗum Bulus heɓi e ɗo. E yiiki maako, tabbitina habaru belɗum dow Yeesu. E yiiki maako, habaru belɗum ɗum Yeesu haani tabbitina ɗowtaare hakkunde yimɓe. E non tan ɗum waawata ɗum nyaama jaalorgal dow ndonuuji Helenanko'en. Ɗum bo ɗum heɓataako. E dow jonde jamanu nde tokkuɓe Yeesu kollata. Nder si'e mawɗe e no ɓe njooɗori. Ekkitinol tokkuɓe Yeesu. Ngol fooɗa hakkiilo Helenanko'en tokkuɓe Yeesu. Ɓe kokka ko'e maɓɓe e njayri. E jonde maɓɓe nder gure maɓɓe, ɗum holla torra ka Yeesu yari. To ɓe ɓe ngondi ndaari boɗɗum, ɓe keɓta Yeesu e ɗon nder maɓɓe. O wayli jikku maɓɓe, o walliɓe, ɓe kokki ko'e maɓɓe to Allah goɗɗo feerejo. Na Asus, kanjum woni ko Bulus yiɗi holluki. Daga nder suurawol ɗiɗi faa yaaki timmode. O wi'i, ko fooɗata hakkiilo tokkuɓe Yeesu woni. Jikku Allah ɗum o holli nder moƴƴere maako. Ɗum yi'aama nder jonde Yeesu. Ɗum bo bangi nde o ummitoyi. Moƴƴere nde'e nde yi'aama e njayri. Nde Yeesu hokki teddungal maako. O maayi mayde semtininde ngam waywayɓe maako. O heɓa o hisna ɓe. O rimɗina ɓe. Moƴƴere nden ɗon kayre Allah noddirta yimɓe maako. Na lallere. E laawol halkere. E ɗum yi'a moƴƴere Allah. Bulus ɓeydi holluki ɗum nder gureeji tokkuɓe Yeesu. Emo holla tokkuɓe Yeesu no ngarte yimɓe hesɓe nder gariri Helenanko'en. Ngam yimɓe ko ɓeye nji'a tokkuɓe Yeesu, ɓe andira ɓe e jikku boɗɗum, jooɗodiiɓe e yimɓe jonde jam. E ɓe dokka yimɓe dokke, e ɓe ɗawtano dokaji leydi. E ɓe kokka hoore maɓɓe ngam ko wallata ko moye. Ɗum ɗum goɗɗum kesum to Helenanko'en. Noy tokkuɗo Yeesu wawata jooɗoro nder iri ɗi donuuji? Bulus hokki goonga. Bawɗe ummoytoɗe daga nder yidde. Bawɗe keɓeteɗe daga nder yidde. Nder Allah tato nder go'o, andinaɗo nder habaru belɗum. O holliri ɗum nder bindi jimol belɗi. O wi'i moƴƴere Allah e yidde ngam hisnuki en fuu e iri tampendam meɗen. E nder bawɗe Ruhu Seniɗo, Allah looti en, o rimɗini en, o wartiri en yimɓe hesɓe. E laawol Yeesu, o hokki en laatoɗen yimɓe hesɓe. Lootaɓe aadili en yeeso maako. Ɗum fuu ɗum waddi en to andeten yonki tabitayki. Ɗum woni kammunde. Nder tagiteki kesi. Habaru ɗum, ɗum mawɗum. Ɗum wartira yimɓe hesɓe. Bulus o tabbitini nder bawɗe Ruhu. E moƴƴere, e bawɗe nder ekkitinol dow Yeesu e ko o yiɗi. Nder moƴƴere Allah, nder leydi Helenanko'en, e faa nder duniyaaru fuu. Bulus timminiri e alkawal o so'itanayɓe Titus e Dimas, ko bo o lildoyaɓe Taytikus. Nden o wi'i ɗum hinnanamo woɓɓe higiraaɓe maako. E non ɗerewol ngol timminiri. Ɗerewol Titus ngol e holla'en kuugal Bulus e no o warira nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Kawtal tokkuɓe Yeesu ngal laato baawayngal ngal wayla jikku yimɓe. Ɗum waɗay non to en kaɓani ndonuuji, to en sankiti iri jonde nde helenanko'en. O noddiri kawtal tokkuɓe Yeesu yimɓe ɓe hakkiilo jooɗiɓe nder helenanko'en e ndonuuji maɓɓe. E haani ɓe nganya laawol kallungol ngol helenanko'en, ɓe ekkito jonde no haani, ɓe kokka ko'e maɓɓe to Yeesu, ɓe kuwa ngam ko moye. Tokkuɓe Yeesu, o wi'iɓe, kolle boɗɗum ɗum Allah siryi ngam hisnuki yimɓe.